Lah tapi ya ngoten, Nabi ya pernah dawuh gini, walian ya pernah dawuh walian. Jom kowe nak di beras sing akeh. Nak di dhuwit sing akeh. Ben nak kowe ngamal iku ra iman. Dan itu sing dinut para fuqaha. Lho kula nate lho, ngamal beras 30 kilo nggih nate, nggih bolak-balik. Mergo ning omah iku ana sak pinta. Saya tuh belum pernah ada punya uang cash banyak. Ya banyak taruh kula 1 juta 2 juta itu banyak. Supaya nih nak sedekah 100.000 itu gampang. Mergo aku eling ning omah jadi sak. Makanya ulama itu mulai ngakali nafsunya. Kowe ning omah duwe sing akeh. Ben nak sedekah akeh ku ra iman wong ning omah cek duwe. Lah itu sing dimaksud Nabi khairus sedekah maka ana andori nan ape-ape sedekah sing kowe nyisakno sing dadekno cukupe keluarga. Wah. Jadi taruh saja gini, ini yang saya lakukan. Misalnya saya di kota punya uang 1 juta. Aku ape sedekah 1.000 kan enteng. Tapi nek duwe muk 50.000, ape sedekah 1.000 kan abot. Terus kedile guling kan ngono paham. Jadi itu dia kan. Makanya setahu saya Mbah Mun itu berasnya banyak. Bapak itu beras misalnya cek setengah pintal dibeli lagi kadang sampai 1 pintal. Tapi lumane pol. Guru saya Mbah Mun, bapak kula lho. Karena tadi anggere ngamal ning omah jek akeh. Bojo ora pati gremeng mergo cara zahir ya ning omah akeh. Tapi ning omah akeh iku mung nggo dadi asas sedekah, dadi pondasi sedekah. Karena setiap sedekah ingat ning omah akeh, ning omah. Jadi ora kok malah dadi medhit justru karena merasa masih itu. Dulu buyut saya namanya Badr Rahman itu berhasil nanti sak bladak. Wong kono nak panen nanti sak. Tapi beliau bisa sedekah ning masjid banyak sekali, di fakir miskin banyak sekali. Mereka ngerti takoi, bah sedekah sak menaki. Oh nang masjid sak bladak. Mbah Dolah Salam terkenalnya suka ngasih makan orang. Kalau ditanya orang, "Bah kok ngamal kakek?" Oh nang masjid sak bladak. Karena untuk melawan nafsu. Itu juga boleh. Dan itu yang paling mudah ditiru dan itu yang difatwakan ulama-ulama. Kena kepengen lomo, kowe di dhuwit pokok. Paham ya, misalnya sak kilo sak juta juta, sak Mustafa 200.000 semua. Sedekah ya cukup 20.000 kayak 0,0 lah. Tapi kowe sedekah iku gagah. Mergo ning omah akeh. Sing mbok kei ya kalu mangan mergo kowe ra butuh. Lah nek misale kowe sedekah ning fakir miskin, ya beras sak kilo tak kena kowe. Sakjane wek ku yo mung sak kilo tok. Ya ora kalu mangan ya blok. Lho itu sahabat itu sama tak ceritanya sama nak delok film Umar, film-film itu. Gambarane Bilal lu nak salat yo ora kelambenan. Abdullah bin Mas'ud kita ceritanya. Tapi aja lebok nanti lho cinta. Awas. Aja dadi hoax. Abdullah bin Mas'ud itu alim-alime sahabat, termasuk sahabat yang alim banget, termasuk minas sabiqin al-awwalin. Dia orang ke-6 yang masuk Islam. Ana sadisu sitah, jadi yang ke-6. Itu era tabi'in, semua orang sholat itu jobahan serban. Era tabi'in. Karena orang sudah mapan, disadar pesona, sadar fashion. Kemudian sing kiai ini tambah penampilannya luar biasa. Itu Abdul bin Mas'ud itu gue serban, ya serban betul. Moro masjid sholat itu dicandal, lambine dicoplok. Berjeplak, semua kare sarung tok, ditalekno ning gulune. Terus sholat. Sama Arab itu delok teng Bukhari, Kitabul Ilm. Tabiin do protes. Iki sahibu Rasulillah kok sholat kok potongane ini. Tak kelambenan mau sarung sitok. Ditalekno nang wong. Dulu kok cerita film-film kemerdekaan iki. Aku ya seneng film kemerdekaan karena seneng delok kuno-kuno ini. Hobi lho delok film kemerdekaan. Nggih seneng lho delok teng bioskop perkara nang TV ku kesuwen apa? Iklan. Tapi rasa ada kesimpulan kudu seneng delok bioskop. Wong deloke pedak film kemerdekaan kok mesti mati seneng delok bioskop. Lah kowe nang piye delok susana. Kula delok seneng film kemerdekaan. Wis senajan to rada bodoni kadang nganti tambah tadi seneng-seneng apa? Gaya pakaiane lho seneng. Iku sarung ditalekno teng gunung. Ketika dikomentari para tabi'in ini sholat kok berpenampilan demikian. Abdul Mas'ud buka saya menangi Rasulullah sholat seperti saya ini. Zaman itu tidak semua orang punya baju dua, apalagi punya serban, punya ridha. Punyanya ya sarung tok. Mulane sampai nyuwun sewu katok itu katok dalam. Iku dhisik Nabi iku sampai duka. Perkara nggone masjid, sahabat turu ya udah ketok. Mergo duwene mung sarung tok. Duwene mung sarung tok. Dadi ora duwe katok sarawil katok apa? Dalam. Nabi itu cung celananan tuh. Aja sampai yufdi farjakum ila sama.
Wong wedok iku makmum. Makmum iku imame iku wis ditalekno ning dhuwur, saronge rapati dhuwur. Bareng sujud ketok bokong. Lah bareng berjamaah takok. Ya ana sahabat sing usil takok, piye imame mau piye? Tapi lucu. Jadi itu, nak macane kira Quran wis gak maidu, tapi pemandangannya. Walakin usturu istaqori ikum iku lho, pokoke iku tutup. Akhirnya Abdul Ghani itu buka cerita, dhisik iku salat yo ngene iki. Nak nganti penampilan koyok kowe iku mbok arani wajib, kok repot. Kowe sambarno. Ngene iki ben tetep sunat tapi barno ana sing ora nglakoni. Iku baru fatwa Abdul bin Mas'ud. Misale saiki umpama zaman ulama dhisik salat jubahan serbanan kabeh. Terus suwe-suwe nyongkone ngono iku syarat sae salat. Akhire kernet ra iso salat, penjaga Indomaret ra iso salat, Pak polisi wae dhuwur pelayon golek jubah. Pak satpam yo pelayon golek jubah. Itu baru kayak konstitusi. Tetap sholat model gitu sunat, tapi kudu ono sing ora nglakoni. Ben tetap sholat ya sing ngene iki. Sapa mono takbir ya langsung Allahu Akbar. Penjaga Indomaret nganggo seragam Indomaret ya langsung Allahu Akbar. Tentara nggo pasekan sangar ya tetap. Andai kan dulu mulai tabiin kok dengan cara yang seragam pasti lama-lama dikira wajib. Dan kalau dikira wajib pasti berat bagi kondektor go jubah. Satpam ya gowo. Mulane ilmu tetap baru. Saya ulang lagi ilmu tetap. Akhirnya ono ulama sing selalu jubahan. Ya baik itu sunnah. Ono sing ora tau jubahan kados kula nggih sunnah. Karena sekali ulamanya jubahan semua, pasti umat ngira itu wajib. Itu pasti. Dan kalau wajib pasti gedong ya, paham ya. Tapi terus kok nambah simpul loh. Oh terus Gus Bak jubahan ra sunat kok. Senengan kok nyimpul loh. Teko blok nyimpul loh. Dosa. Yo sembrono. Aku mau cerita konstitusi hukum. Terus terakhir Abdul bin Mas'ud dawuh ngene. Innama fa'altu hadzal yaroni al-ahmad mislu. Mencetak jarak gunung budu-budu koyo kowe ora. Karena tadi pas itu tabiin sudah kayak seragam salat itu pakai jubah, pakai. Nah, Abdul kan kuwatir iki nak nganti ngene terus dikira wajib. Coba kayak petani sing sedang bercocok tanam ning hutan. Terus kudu sangu. Jubah seragam. Nah, saiki kan enggak celananan tok jare rusak kabeh takbir ning gubuk dane. Malaikat ya seneng wae keren. Wah. Salat celananan tok wis gubuk rusak kabeh. Ya itu. Dan itu Allah seneng. Ya karena tadi, bahkan sebagian riwayat Nabi Dawud Allah ora delok pakaian, delok watimu. Sehingga karena hadis itu begitu jelas bagi kalangan ulama dan semua ulama, sholat itu penampilan rata seragam saat itu. Orang Mesir pakai seperti itu, orang Turki ulamanya pakai turbus yang besar seperti itu. Orang Uzbek, khotib itu udah tahu keturunan, nganggo dasi, ya celananan, dasinan, gak usah ketu, khutbah. Ya sudah seperti itu, karena aturan sholat adalah pakai pakaian terbaik. Terbaik cara kono itu sarong itu nang India, iku wong golek ulo. Iya gitu. Delok nang film-film India, ning sarongan golek apa? Jadi artinya apa? Kalau kamu pakai sarung di India itu pakai pakaian sing mahana, sing hina. Sehingga orang sana merasa terhormat, pakaian resmi pakai celana, pakai jas. Itu pakaian terbaik. Ya sudah, berarti kesunatannya seperti itu. Karena sarung simbol wong golek ula kobra. Ya sudah loh, kan tidak semuanya sepakat itu simbol apa kan? Tiap daerah kan. Malah ane kota-kota daerah wong tua sarungan bar sunat, Pak. Ya gempung bar apa? Sunat. Ini kan nggak ada konsensusnya. Mungkin sarung daerah sini lazim untuk santri, tapi di daerah lain. Ya contoh gampang kan, sudah sering kita lihat film India. Itu wong golek ula ada macam. Anggo boy. Anggo sarung. Sehingga ulama sana pakaian kebesarannya pakai apa? Pakai celana, pakai sholat. Jadi ukurannya enggak ada permanen. Karena wa ma arsalna mir rasulin illa bi lisani apa? Oh, semua itu ngikuti gaya kaum. Ya di Indonesia sudah seperti ini. Tapi mungkin nanti kota aja sudah rubah. Sekarang yang celananan sama yang sarungan banyak mah.
Sudah mulai banyak yang celana, asal jalanannya komprang keren. Dan nanti ada yang pakai nambahin cingkrang. Ya itu kan definisi itu terserah lah. Tapi yang aku nanti rubah, kayak di Iran ya rubah, di mana Uzbekistan yang daerahnya Imam Bukhari juga. Ya jadi saya ulang lagi, Dawe sing aran Islam Taufik termasuk dosa besar adalah ijabu lam yajib, mewajibkan sesuatu yang tidak wajib meskipun itu kebaikan. Bukti ini Rasulullah saja yang tahu siwak itu penting dan etis karena mau sholat masuk mambu rokok. Iku Nabi ngendikane ngeper laula an asyqa ala ummati, andekan ndak memberatkan umatku la amartuhum bisiwak, pasti saya wajibkan siwak. Berhubung berat, enggak situ. Intinya Nabi itu pantangan mewajibkan sesuatu yang tidak. Akhirnya ulama alim-alim keterusan. Santri radi wajibno kelambinan putih, radi wajibno merawat, radi wajibno Senin Kemis, gak diwajibno wiridan. Ya ada kan sing boboling ya. Ada. Ya, tapi wong alim kadang yo keramat ikhlas. Lala yo rapi piye, lala sing saleh yo tetep akeh. Jadi kalau mau datang sarang selawase ya sering makmum bangun, ya jarang wiridan, merah tahu. Sing lah akhir sing siap wiridan juga sepawal, Mas. Angger sing ora siap wis gak siap melayu. Ya ana sing kok ngarep suwi nganti yai mundur ora mulai jebule keturun. Ana sing gak cukup tusuk temen nganti ini mundur kan jebule kok. Ya kan ada. Nah, terus ketiga gini, ini yang orang NU yang terlalu fanatik wiridan juga harus mikir. Muhammadiyah yang mikir, ini riwayat ilmu. Dugaannya Ibnu Hajar al-Asqalani, Nabi merubah posisi itu tidak karena kesunatan, tapi karena maklumat. Ini dugaannya Ibnu Hajar al-Asqalani yang menyari hukum. Ruang tenan. Kok kira cocok gak apa-apa? Misalnya sampean NU ra cocok ra apa-apa, Muhammadiyah cocok ra apa-apa. Tapi jogeman ra cocok mek wong alim. Itu peringatan. Nabi itu kalau sholat kan madhep kiblat, ya sepakat ya. Nah cara Indonesia madhep mulon. Gak cuma nih Nabi atau madhep mulon biru. Nanti kurang, gue bocah sekali nyimpul loh. Nabi udah sholat madhep. Ya coba kan Nabi udah sholat madhep. Orang Mekah Madinah orang mulon nyetan. Kalau gitu. Sembrono. Oke, saya ini bayangno misalnya imammu neng Indonesia, madhep itu. Nih, neng Indonesia. Orang Selatan. Nabi itu kan tokoh sentral, ini dengerin. Wes ora cocok lah, tapi kita ada di kitab. Terus kira cocok lah. Aku yakin kan ini Sasubia kan partai-partenan. Nabi itu nak sholat kan madhep kiblat. Kau udah ngamen keliru Indonesia, madhep kiblat. Iya, oleh nyontohnya Indonesia. Yumpomo Nabi orang Indonesia ya rakyat Indonesia. Pokoknya Indonesia lah, sholat madhep. Nabi itu karena tokoh sentral, seorang lagi Nabi itu karena tokoh sentral. Itu orang 3 kilo, 4 kilo dari Masjid Nabawi itu semuanya ingin ke Nabi menjadi makmum. Padahal yang datang ke Nabi ini sebagian ya sudah jadi imam di masjid kaumnya. Makanya masyhur sholat iada itu sunat karena hampir semua sahabat itu sholatnya iada. Yaitu mereka makmum Nabi, setelah itu pulang ngimami kaumnya. Masyhur itu di Sumatera. Pernah dengar tuh? Nara tahu kamu banget tuh. Yang seringnya sahabat itu datang ke Nabi untuk ikut apa? Sholat sebagai makmum, tapi nanti langsung pulang karena mau ngimami apa? Masyarakat. Ya kaum makmum nanti ini. Itu ada yang 4 kilo, 5 kilo. Nah sekarang bayangkan, andai kan mereka datang dan Nabi sudah salam, saya ulang lagi ya. Andai kan datang dan Nabi sudah salam dan Nabi tetap posisi menghadap kiblat dengan gaya orang tahiyat akhir, maka dikira Nabi dalam sholat. Maka nanti yang datang langsung takbir dan niat makmum sama Nabi. Padahal Nabi sudah tidak sholat. Untuk supaya itu gak terjadi, Nabi sekali salam itu menghadap hadirin, menghadap ke makmum. Supaya jelas kalau beliau sudah tidak sholat. Kemudian, ini sudah mulai partai-partai. Ada kelompok yang mengatakan, ya aturan sunat ya seperti itu. Sehingga tetap madhep makmum hadirin. Ana sing butuh wae ngetokno ora salat, akhire madhep ngalor iku ya. Dadi ya akeh gak imam sing madhep ngalor. Ya sare pondok-pondok ya ora ngetan tapi tengah-tengah. Madhep apa? Ngalor. Ngalor. Sampai ya sak muni-muni lah.
Lagi cerita ilmu loh, ojo protes. Ilmu kok protes. Jadi sebetulnya dugaan Ibnu Hajar Al-Asqalani itu ritual menghadap makmum itu artinya kan membelakangi Ka'bah. Itu dalam aturan ibadah trennya kan tidak sunat. Kira-kira eling pangeran madhep kiblat tapi orang itu sunat mana? Kira-kira trennya. Nah ini kan aneh, ada wiridan kok justru tidak madhep. Ini kan nyulayani tren hukum. Cara wong sing pakar hukum kan ngerti. Paham tenan ta? Bocah kok gak kira paham. Kira-kira tren ibadah itu sunat madhep kiblat atau sunat ngungkuri kiblat? Kok sampai Nabi dalam posisi ngungkuri kiblat pasti ada 5 makna akhir, ada makna lain yaitu memastikan kehadirin kalau beliau sudah ada sholat. Takutnya nanti yang teko kalau Nabi dalam posisi madhep kiblat dikira Nabi masih sholat kemudian takbir berposisi makmum. Nah kalau itu yang terjadi sholatnya orang makmum tadi tidak sah karena menggantungkan sholat sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam fikih kan berat hukumannya. Menggantungkan sholat sama orang yang sudah tidak sholat. Sehingga Nabi madhep ngetan Nabi madhep makmum. Contoh ngetan dikeliru gitu. Sehingga Nabi madhep makmum, cara Ibnu Hajar dianggap maklumat kalau beliau sudah sholat. Jadi ini bukan urusan ritual ibadah, ono wiridan sing kesunatane madhep ngetan. Masuk makmum. Kan orang Indonesia. Yo clear ya. Yo kita dalam kafe. Oh tak warai dadi wong alim berarti keren ya. Nah berhubung motifnya seperti itu, ono sing nyeparo mau tempat dulu. Kalau mulan ra gelem ngetan. Mergo serok nak ngetan mesti dituduh. Wes kalau ada ngetan sih wah iki 02 tak 1 ya. Tengah-tengah. Oh ibadah be pangeran kok diperhitungkan. Ya clear ya. Nah saya kira takut. Lah iku Gus, nek imam sing tetep madhep ngulon, nek kan gak nabi imam sing tetep madhep ngulon. Ya keben mergo dekne ora apa sing. Akhire ngomong kan. Astagfirullahaladzim, maghrib wiridan bukti ora. Mulane cara Ibnu Hajar Al-Asqalani, kalau takal nama bisain akhir, andai kan ngomong apa saja yang menunjukkan dia sudah tidak sholat, itu pun mendapatkan kesunatan ini. Karena butuhnya hanya untuk memaklumatkan. Makanya Nabi nyuruh kadang mau ngatik dong. Kadang seakan-akan mau pulang gak situ pulang. Butuhnya memastikan kalau beliau sudah. Karena kalau dikira masih sholat, nanti ada orang yang memakmum sama beliau. Berarti makmum sama orang yang sudah ada sholat. Itu dalam disiplin fikih, makmum sama orang yang tidak sholat kan tidak boleh. Jelas ya? Ya clear ya. Makanya jangan perdebatkan. Sing madhep ngetan nggih monggo. Itu sah secara hukum. Karena itu berarti memaklumatkan kalau sudah ada syukur-syukur ambek wiridan nggih monggo. Sing madhep ngalor nggih monggo. Itu sah secara konstitusi. Sing tetep madhep ngulon nggih monggo. Mergo makmum tetep roh wong sak sofa, Pak. Nabi itu kan tokoh sentral, jadi sing makmum ribuan dan ono sing pelayan ki wis, Pak. Pelayan kok 4 kilo, bareng pirsa Nabi duduk alhamdulillah Nabi cek. Duduk kan mesti terus sopo nang epos. Yo clear ya. Kayane coba paham. Aku seneng ngomong gitu gaya alim seneng. Ora kok diperdebatno ya, dadi penting ibadah wae, klater ora kecangkeman. Aku sering diprovokasi dia. Gus dalile tiyang sing madhep ngetan wong. Sisi tak takok. Dalile salat tetep madhep ngulon, hadise piye? Hadise Nabi madhep. Abala ali Nabi wajib jelas ning tek Nabi setelah salat abala alina diwajib terus Nabi menghadap cara Indonesia madhep ngetan jelas. Ya, ya mana lah wis partai-partainan oleh nerangno aneh. Tapi cara ilmu ini kata para analis ahli hadis. Sing arep ibu korinya itu karena beliau-beliau tahu duduk perkara, tahu duduk perkara. Ono kiainya sing model wong tua-tua, model toriko. Luwih unik meneh, gerbar salam deh.
iku ya sah, bojoe iku ya maklum. Menawa suwe-suwe harus sing milenial, lagi bersalam tangan diangkat. Lho akeh lho. Wiridan-wiridan imam itu nak wis jumlah tertentu misalnya mau jalan ping 1, jebule keluwen kan tangan diangkat. Ana sing keplok. Keplok. Iya, keplok. Nggih. Iku ya sah. Iku maklum. Nah, saya itu terus kreasinya macam-macam. Ono sing anak milenial ya. Wah, dadi wis jelas iki yo. Alhamdulillah. Tak takut takdir tak mau dhewe malah bingung. Cuma kalau ngeling, jadi sebetulnya sesuatu itu tanyakan ahlinya. Para ahli hadis dan perawinya itu tahu. Jika Nabi ya sering gak wiridan, ya sering wiridan, ya sering separuh-separuh. Karena Rasulullah idan sorofa min sholati istighfar salasan. Kadang istighfar min 3 seman sorofa. Kadang baca subhanallah, alhamdulillah 3. Kadang baca wa mantas alam wa mikas. Itu sebetulnya di semua riwayat itu ahyanan, sekali tempo. Ambek KNO di dua ada sitok diwaca kabeh. Lu kesel untuk santri ini. Riwayati ahyanan digawe kumpulan. Amane bener bar separo niku. Wong kafir jadi hadis ahyanan apa? Sekali tempo Nabi istighfar salasan seman sorofa. Sekali tempo sabah wa salasan wa salasin Muhammad wa salasan wa salasin wa kabar wa salasan wasalasin sumakola tamamal mi'ah Allahu Akbar la ilaha illallah. Jadi itu muahyana. Bagi NU sing fanatik itu di orang santrinya bukan ngomong. Itu mungkin kalau tak eleng-eleng dahulu kan, aku senang anak santri wiridan, tapi ya cuma sih. Sing bubar ya, tapi ya narasi utur, nak iso juga. Orang ada santri kalau narasi utur, nak iso juga. Imam lah nak iso aja suwi-suwi, marahi wong mantel. Wong demo ra mandi kok suwe. Cara mulai pokoke yuri dua dikumpul. Wala yuri dikumpul. Jelas Allah mengendaki sing gampang. Kok nang ngandel kula, urip wis wae seneng pangeran. Ento meneling pangeran ra kudu pas iku, kan mbaleni ngomah ya eling pangeran. Engko ngapi anak bojo ya mergo hukume. Ngapi tangga ya hukume. Kok ape turu ya iku nikmate pangeran. Wong turu mergo ayat wa min ayati mana hukum bilaili. Lho eling pangeran kan kapan saja. Makanya itu sirinya kenapa sholat Jumat malah gayat fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardh. Iki nek bar sholat Jumat nang Melayu. Mergo Melayu itu tidak menafikan eling pangeran. Dene ayat fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardh wabtahu min fadlillah wazkurullaha katsira. Ketika kita Melayu sangka imam kan bukan berarti gak eling pangeran. Kalau kamu orang baik kan di mana-mana tetap eling pangeran. Iya betul. Kenapa eling pangeran terikat harus wiridan bareng kan tidak harus terikat seperti itu. Ayatnya jelas fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabtahu terus wazkurullaha. Itu kan sudah bubar tapi tetap eling pangeran. Karena eling pangeran itu kapan saja di mana. Kalau turu eling pangeran. Bahkan ketika kita diamu bojo tetap eling pangeran. Sabar terus eling ayat wal kadhiminal. Nah aku orang Mustafa bolak-balik mantau. Tapi eling pangeran dewe Nabi la tasuk parot dagang. La tasuk akhirnya gak mrene. Ya sudah eling pangeran. Lho kula tenang. Kula nak disalami templek santri eling pangeran. Gusti niki hisab karena tanggung jawab. Nah ana santri sing ra salam templek ya seneng ngiringakno hisab. Artinya tepeling pangeran untuk nikmat ya eling pangeran nek ono hisab walatus alumna yauma idzin. Sahabat itu tahu ini kisah nyata. Nabi enggak ada itu 3 hari. Terus ada yang tanya sama saya, lalu Nabi bisa bertahan karena apa? Yaitu hanya dahar al-aswadan, pakai tamar sama air. Tapi maksudnya yang dahar pokok roti itu enggak dahar sudah 3 hari. Singkat cerita, Tolha itu sahabat yang lomo ngaturin Nabi daging sama roti. Berarti makanan pokok, makanan normal. Itu Nabi baru dahar salah salu kamin, kira-kira 30-an. Nangis. Tolha entah Abu Ayyub Al-Ansari banyak sahabat itu agak kecewa. Setelah dino ramangan lagi mangan sih Nabi baru 3 kali sudah nangis. Jom ngene iki soben ya ono bisa. Tidak diteruskan. Terus Nabi baca ayat 200 alumna yauma idzin anin naik. Semua nikmat yang kita dapatkan juga ada bisa. Jadi gak iso pangeran terus maklumi. Ramangan 3 dino iki dimaklumi nak tandur tidak bisa. Semuanya tetap ada bisa.
Uwais Al-Qarni iku gak wani di beras ning omah. Mergo wedi iku diarani sisa. Fadlun. Nak sisa, nak ana marat hari itu gak iso mangan. Dekne sing disana pengiran, duwe sisa kok ana wong ra mangan. Padahal kowe ning omah desa pintar. Nah Nabi, kalau misalnya, rumahno ya, ana pakanan misalnya 1 kilo. Kowe mangan 30-an warak, kok mbok entekno? Bisa saja saat itu ada orang yang enggak makan. Ya tentu gak makom, kowe ora usah mbok rebono ati karo ora makom. Cuma aku mau cerita nikmat ngono iku ya dieling-eling ben Nabi. Nabi menghentikan dari itu ambek maca ayat 200 alunna yauma idzin. Nabi mulai eling. Arsilu hadri ila Fatimah. Fatimah kirimi mergo 3 dina ramangan. Abu Ayyub terus eling dulurku ramangan iki. Akhirnya berkah karena terus saat itu juga eling orang-orang yang potensi hari itu udah itu makamnya para wali, para soleh. Tapi ini kan kalau mau cerita, makanya berat. Lah tapi ya ngoten, Nabi ya pernah dawuh gini, walian ya pernah dawuh walian. Jom kowe nak di beras sing akeh. Nak di dhuwit sing akeh. Ben nak kowe ngamal iku ra iman. Dan itu sing dinut para fuqaha. Lho kula nate lho, ngamal beras 30 kilo nggih nate, nggih bolak-balik. Mergo ning omah iku ana sak pintal. Saya tuh belum pernah ada punya uang cash banyak. Ya banyak taruh kula 1 juta 2 juta itu banyak. Supaya nih nak sedekah 1.000 itu gampang. Mergo aku eling ning omah jadi desa. Makanya ulama itu mulai ngakali nafsunya. Kowe ning omah duwe sing akeh. Ben nak sedekah akeh ku ra iman wong ning omah cek duwe. Lah itu sing dimaksud Nabi khairus sedekah maka ana andori. Nah ape-ape sedekah sing kowe nyisakno sing dadekno cukupe keluarga. Wah. Jadi taruh saja gini, ini yang saya lakukan. Misalnya saya di kota punya uang 1 juta. Aku sampai sedekah 1.000 kan nenteng. Tapi nek duwe mau 50.000, sampai sedekah 1.000 kan abot. Terus kedile guling kan ngono paham. Jadi itu dia kan. Makanya setahu saya Mbah Mun itu berasnya banyak. Bapak itu beras misalnya setengah pintal dibeli lagi kadang sampai 1 pintal. Tapi rumahnya pol, guru saya Mbah Mun, bapak kula lho. Karena tadi anggere ngamal ning omah aja akeh. Bojo ora pati gremeng mergo cara zahir ya ning omah. Tapi ning omah akeh iku monggo dadi asas sedekah, dadi pondasi sedekah karena setiap sedekah ingat ning omah aja akeh ning omah. Jadi ora kok malah dadi medhit justru karena merasa masih itu. Dulu buyut saya namanya Badr Rahman itu berhasil nanti sak bladak. Wong kono nak panen nanti sak. Tapi beliau bisa sedekah ning masjid banyak sekali, di fakir miskin banyak sekali. Mereka ngerti takoi, bah sedekah sak menaki. Oh nang masjid sak bladak. Mbah Dolah Salam terkenalnya suka ngasih makan orang. Kalau ditanya orang bah kok ngamal kakek, nang masjid sak bladak. Karena untuk melawan nafsu. Itu juga boleh. Dan itu yang paling mudah ditiru dan itu yang difatwakan ulama-ulama. Kena kepengen lomo, kowe di dhuwit pokok paham ya, misalnya sak pulau ya sak juta juta, sak Mustafa ya 200.000 semua. Sedekah ya cukup 20.000 kayak 0,0. Tapi kowe sedekah iku gagah. Mergo ning omah akeh. Sing mbok kei ya kalu mangan mergo kowe ra butuh. Lah nek misale kowe sedekah ning fakir miskin, ya beras sak kilo tak kena kowe. Sakjane wek kowe yo mung sak kilo tok. Ya ora kalu mangan ya goblok. Tapi nek mendingan, beras sak kilo pek, oh nang masjid sak pintal. Kan keren wae. Nah sedekah misalnya pikir sak pintal, ini sedekah sak pintal nggih jenengan. Teng omah cek 2 ton kan ini sama. Nah itu fuqaha terakhir itu pakai yang fatwa hadis khairus sedekah maka na andori dinan api-api sedekah itu yang kamu masih lebih. Dan itu juga dilakukan Nabi untuk istri-istri. Jadi Nabi itu punya tanah Fadak, tanah Khaybar, yang penghasilannya itu 3 dahar setahun itu luwih. Sehingga istri-istrinya Nabi sudah tetap bisa sedekah karena penghasilannya lebih. Itu yang dipakai ulama-ulama. Tapi Nabi punya sisi pribadi, yang pribadi betul, tidak untuk istrinya, tidak untuk siapa-siapa. Makam yang seperti tadi, dahar di kolong puluh, anulis ngerasa ada itu benar-benar makam yang khasnya Rasulullah sebagai orang tos. Paham ya? Dan itu tidak ditasrekkan, cara bahasa saya tidak dimasifkan, tidak digeneralkan untuk semua umatnya melakukan. Yang melakukan itu ya kuru. Wes kuru gremeng. Nak kurune ra apa-apa kan gremenge. Akhirnya untuk ganjaran tirakat tapi untuk dosa apa? Wes akeh mangan wareg blegekan lah wis kathok ngono timbang gremeng. Wes rai-rai rawali engkek. Biasa wae to.
Ya clear ya. Jadi kabeh iku anut konstitusi ilmu, napa? Konstitusi. Ane nasibnya dadi koyo kula. Jamaah sampeyan iki ora seru. Terus seragam kan seru, kan foto orang. Pemenang kayak seragam partai politik, wah dapat. Dapat keren, dapat keren. Jadi seragam partai pengiran di sebuah. Tapi lagi buat sing ekstrim, tangkep. Wal makolatu asalisa wal salasun te makola sing ketiga lan ke-30 an badul hukama itu setengah saking ahli dewe ngene. Yastabilu bakal madhep ibnu Adamu yastabilu bakal menghadapi sapa ibnu Adama anak Adam arba'an habatin ing papat pira-pira sesuatu sing ngalahno. Wa ya utainu habat iku alati perkara bidominun tahlibu kang ngalahno polati ibnu Adam pasti akan dikalahkan oleh 4 hal. Wis samlete kaya apa? Presiden, pejabat, orang kaya, kiai, semuanya akan dikalahkan 4 hal ini. Yantaibu bakal jabuk, yantaibu bakal jubuk. Ya khudu tegese jubuk bil kohri klan meksa sapa malakul mauti. Sapa malaikat mati ruhahu ing ruhe ibnu Adam. Gelem ra gelem nek mati ya utuh jubuk mati. Wa yantaibu lan jubuk sapa alwarasatu ahli waris di fatahatin lan berapa fathah kabeh wau ya fathah ra fathah sa fathah jamu waris malahu ing dunyane pada mauti. Kowe zaman urip be anak medhit tuh ana sepeda motor ra oleh jono kono ini bareng ke mati tetep wae anakmu. Gelem ragel. Gelem ragel. Wa enta ibu lan bakal mangan apa adudu apa cacing sismau ing sisine wong fil kubri dalam kuburan. Wa enta ibu lan bakal nuntut sapa al-khusama pira-pira musom di domain ko hak fafathin jamu khosimin wa mutai khusama iku man wong lahum kang tetep timan al-haqqu tehak alaman ing atase wong dolama kang dolimi sapa man gumeng khusama. Ya di malin amwalin sebab dibuk dunyane wong akeh obi ya bin sebab ngrasani wong akeh obi dorjin lan mukul wong akeh matan kelan pamane obi didalik atau kelawan liyane mengkono-mengkono kabeh liyane mengkono-mengkono kabeh manane semua orang pasti dituntut orang yang pernah dolimi mendolimi orang lain itu bisa ngambil hartanya atau pernah ngrasani atau pernah mukul atau pernah bikin fitnah. Nah, zaman saiki ya akeh hoax ini itu juga mendolimi orang lah. Nanti para kusoma Anda, musuh-musuh Anda juga amale wong. Jadi nanti sebagian kebaikan kita pasti diambil orang-orang yang pernah kita dolimi. Iku wae nak kita diamal apik ingkang lamun ana iku lahu kedhe wong apa amalun amal sholihun kang saleh. Jadi kalau orang baik kok pernah ngrasani orang, nanti kebaikan dia diberikan yang pernah dirasani. Tapi kalau orang yang ngrasani dhewe ra keapian, eleke sing dirasani ditimpakan sama sing ngrasani. Itu kok dianggap biasa dan berat. Mana saja nih nak nyalon presiden. Wah sih, bar ana dosa meneh. Beruang mitnah nanti koyo ngono. Tapi salahnya kadang malah nglawan mitnah. Akhirnya sahabat satu-satu. Jadi nak, dia nak ben dadi saleh nyalon bupati Bantul. Oh bariku tak angkat dadi wali. Mesti kan sing berita mitnah kan wae. Wah, iku juga tentu mesti ra iso mimpin. Nah, itu berarti ajaran kita apa? Sekolah ini ndi kok apa? Jadi bupati, ganjaran dulu. Wah, sampai mati no. Apa nyalok apa? Bupati, ganjaran tahu. Jajal ya. Ya Mustafa aja ya calon bupati. Ya enggak tetap rada gak apa-apa, tapi jadi wali wis mergo. Ganjaran ya, pemenang nak gambaran tempatan yang di orang sing nyulek pripate. Wah, ganjaran to yakin ya. Ya jajal ya. Oke. Ya. Enggak sing nyata aku bene Lukman gambar. Nek piro tak gobatan. Tapi dadi ini wali. Nah, bariku ora wali kebangetan ya.